batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruhang cóoror Rohingya báiyain bála aramiyot asó bóli acá gorómor. Ar tamam Rohingya báiyain ókkol, onorá yó asó beggún bála aramiyot asó bóli acá gorómor. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja óilde 28 tarík Novembor 2024. Onorár muúntu asé kessú hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja asé 28 taríkor din, Borma thaim, aijja 8:30 baze. Mondhúr uttori. Beca beci asé militariye zet pelin loiyóre ar bum fala de pelin loiyóre bumbari gorér. Toi militari ókkole tuli ainné de hóbor. Hoódde Mondhúr uttore endilla gorí bum ókkol féladde Mog bagir cíñor foijjónto áñriyóre tulí féler. Ar de asé hoódde fúañti hoódde meçi foijjónto zargói uriyóre. Ar hoódde ki hoódde Mog bagi ókkol aiyó, Mogor dec banodde hún aiyó moribólla. Aró hoódde beínna fozor óile Mog bagi ókkole guzara cúru dóribo de, dhadhu, sadhu, radhu hoiyóre bóga bóli hoiyó guzara cúru dóribo. Aró hoibó de hoódde añára no mori, pablik ókkol moijjé de. Endilla ítara aró hóboror mazé lekédde ki, beca beci Mog bagi ókkol moredde ín de asé ítara honó egana guccír uddá hóbor no zanar, yíanolla bóli beca beci egana guccí ókkole de asé Mog bagi cékayot ókkol gorér zaga bozaga. Endilla hoiyóre yó aró boóut zagat leikké. Toi yían óilde Arkanor Mondhúr uttoror hóbor eriya. Toi endilla ar kessú báiyain de asé, añárar buzé de báiyain, no buzé de báiyaindóre de asé, buzáiyóre konfius gorí féler. Keéne buzé mor báiyain? Toi yían hoitó saidde mor báiyain, ziyán niki añárar ekkán ehón ICC kuthor mamela soler, kes fail gorí tulí diyé, kuthottu de asé niyalai dibálla, esthetment faisala gorí baade. Toi yíanoré de asé boóut báiyain de boóut dhoilla gorí koumoré buzádde dahár. Mor báiyain, baiththá gorí hoiyúm, onorá koumoré konfius no goijjó Allar waste. Ziyán niki Bormar mosala asé, añára Ruáingga koumor mosala ziyán niki ICC r asé, yían loi de asé Raciyar gán loi borabor no, yían loi de asé Ugandar gán loi borabor no, yían loi de asé Sudanor gán loi borabor no, yían loi de asé éilla aró dhoilla bodhoilla dec ókkolor ziín kes goijjé de asé, iín loi borabor no. Kiyólla, ziín oinno dec ókkolólla ICC ye kes goijjé de asé, iínoré de asé beca beci dipartment ókkole saport no goré. Iínoré mamar kes yíanoré ki no goré, saport no goré. Yíanoré ikká tuwajju no de. Yíanoré honókkan de asé ki no de, bol no de. Tétolla ICC ye kes yíanoré muúmikká iínoré loi zai no faredde. Ziyán niki Bormar babote gella hailla kes uiththé. ICC kuthor mazé kes tulí diyé ukil. ICC kuthor ukile de asé Bangladecóttu tákiyóre fail goríyoré, yar 2019or mazé banaiyé fail, yar de asé 2024or mazé banai baade gella hailla tulí diyé de, onorá beggín histori zano. Toi mamala yían kes kuthor mazé ehón soler, investigate gorér. Buijjó né? Toi yían de asé faisala niyalibólla bóli duniyar zedún dipartment asé, zedún dec ókkol asé, beggúne entezar gorér. Endilla kes yían loiyóre oinno decór kes loi, bor Ruáingga koumor kes yían loi oinno decór kes loiyóre de asé beci forok hoilé beci forok, asmanor de zomin zeilla forok endilla. Yíanoré hár ekkán dece saport gorí aiyér, hár uggúa dipartmente saport gorí aiyér. Endilla Bormar mazé táke de zibá niki IIMM zibá niki asé, Department Independent Investigate Mechanism zibá niki, FOMYMA zibá niki asé. Ibáye de asé foóila sátor mazé aijja 28 tarikor din hóbor nize baze tulí, nize baze de asé boyan goríyoré duniyar muúntu zanai diyé. Ki hoódde, ziyán niki hoódde baiththá gorí hoi onoráre, ziyán niki ICC tarár uñor mazé ziyán niki kes tuillé, yíanoré de asé añára acá gorí de ki joldittú joldi Min Aung Hlaing or de asé, Min Aung Hlaing or óite Min Aung Hlaing or dhoóñr dhoóñr zimmadar zuún niki asé, unoré joldi arrest goríbolla, warning niyalai dibolla, statement niyalai dibolla añára entezar gorír, añára acá ummid gorír. Aró hoódde ki, IIMM or zimmadare aró hoódde ki, zedún sobut lage hoóde, Edin sobut hoóde Bormar babote, zedin zulum goijjé de asé, ze honó koumoré, ze Ruáingga koumoré óite dóri, zedin zulum goijjé de jinis ókkol asé, iín añáráttu beca beci sobut ókkol asé, iín de asé añára dibollá toiyar. Étolla añára request gorí de ki ICC re, añárar fúañti ore de asé, añárar fúañti milai ore de asé, aró kes de asé, beci mozbutir sáte zoldittú zoldi fáisala niyeri fare fán añárar loi ham goríba buli acá gorír. Aró beci lamba gorí ore leikké, hoóde añára 2010 óite dóre hoóde Bormar mazé ki gorídde, ham gorídde, IIMM hoóde íba. Hoóde añáráttu beci sobut fottor ókkol asé, Ruáingga koumoré keén keén gorí zulum goijjé de yían. Te étolla hoitó saidde endilla aró bout dhoilla bodhoilla department ókkol asé. Iín yó de asé ki gorér, ICC re welcome gorér. Buzí farór né mor báiyain? Toi kintu oinno decór kes ziín loiyóre onorá mesal dór, iín noó. Iínoré honikka support nogoré, íba de asé dhák faça, alla faça hoódde endilla gorí niyalaiyé de étolla buli ítara honikka iínoré ki nogoré, support nogoré de, kessú mani ki, tuwaijjó de nodikká. Étolla ítara kessú gorí nofaré de. Yíanoré fura duniyai gorér, fokot Racia de Caina baade. Argún beggúne gorér de yían dahá zar. Endilla onorá UN or assembly r búthor mazé deikkó, Bormar babote hodún dece bút der de. Genocide gorér de Ruáingga koumoré yían. Te aró fura Bormar mazé 135 dhoilla koumoré búl fani hábar de yían fura duniyai dekér. Kintu nofarér de kiyólla? Sobut nofadde, banai nofaredde, honókkan hosúri dibálla rasta nofadde. Kiyólla? Bormar decóttu alok alok state loiyóre, alok alok azadi loibálla saádde étolla, hókumot areggúa bonibálla saádde yían mamala de asé, oinno dhoilla sistem de ítararé modot gorí nofaredde. Noóite eçe Mok koumó asé, noóite eçe Kiristan koumó asé. Aziya añára Ruáingga koumor loi ekka muúntu de asé, cú diyóre, fotú di Ruáingga koumor mamala dikká golla gorá forer duniyaittú. Ruáingga koumor ziyán niki mamala asé, yían de asé duniyair mazé ziín yar age lo banaiyé, e mutafek Ruáingga koumoré zulum goijjé, Ruáingga koumoré hók sára bana félaiyé, Ruáingga koumoré zobin sára bana félaiyé de étolla, genocide goijjé de étolla buli Amerikaye elan gorí diyé, yíanor mazé Amerikaye support goríbo. ICC mazé Amerika notákileyó, Racia notákileyó, Caina notákileyó, ítara de asé duiyán bituwala dec nomatibó de. Kintu ítara bútore ki goríbo, support goríbo, kiyólla Caina odde Racia bukot góilde saádde, Bormar bútore góilde saádde étolla buli, yíanoré Amerika baáttu táiyore, dará di gutaiyore, hámaka zoldittú zoldi goráibo de yían onorá incálla dekíba. Kiyólla, noóite Amerikalla hóraf ói zaibói goi. Ar Cainar fous zodi Bormát góille dóiti gile, Amerikar NUG de asé dáibói goi. Te étolla iín beggín ítara dekér. Te étolla mor báiyain koumoré uldá sidá buz diyóre confuse nogoijjó. Incálla Allar uore báraca 100 or mazé 100, zoldittú zoldi onorá dekíba. Min Aung Hlaing óti, Min Aung Hlaing or zedún niki ofisar ókkol asé dhoóñr dhoóñr, iín óti, ar de asé Tun Myat Naing óti, list loiyóre incálla statement ICC ttú niyelibó de, onorá arrest warrant niyelibó de dekíba. Allattú dua goijjó beci beci. Te ar mor báiyain ókkol, attack gorá gorí Allar waste bon goró. Zan doiyá loi odde, gale mati, holom loi lekóiya loi, koumolla ham gorédde bout dhoilla fath asé añára Ruáingga bútore. Beggínottú aró barik onorá nizoré nize nozor diyóre báfi soó. Zibá zan doiya asé íba barik. Íbar eddúr honikka añára zani faijjúm. Ítara siríf zan dedde, honó sít o notuwar, honó kurusi o notuwar. Onorá yiántu hoddinor bútore deikkó. Zedin zaga ba zagar mazé Ruáingga koumor babote Bangladecór mazé boithók ókkol, miting ókkol, konfarens ókkol óiye, onorá fottí uggúa báiyain zar zar zagat tete zai zaiyóre kurusi yían loi loiyóre boiccó goi. Kintu éçe onoráre yián dahái didde. Golot buzí nofaró fán. Allaye onoráre dóre fán. Onorár kurusi loiyóre ziín Arkanor zobinor mazé zan dedde báiyain asé, ítara thana-thani nógoré. Tuáñra zar zar kurusi, zar zar sit, zalloi zalloi dol ówa foré, zalloi zalloi tíyaiyóre fotó mara foré. Éçe tuáñráre honikka ki nógoré, Arkanor zobinor zan dedde fath asé de íbaye attack nógoré, kurusi loi thana-thani yó nógoré. Ítara siríf hár thaimor mazé hoóde añára fúni, étalla bóli íbaré sapót gorí di. Ki hoó, añára honó sít ó nosai, honó kurusi ó nosai, siríf añára koumolla bóli, añárar koumor raitolla bóli añára zan didde. Zetodin loi nofari, zetodin añárar zan asé, etodin fán añára ki gorí zaiyum, añára ducmon loi mukabela gorí zaiyum de en hoódde. Arkan azad óileyó añára honó sít noloiyum, honó kurusi ó noloiyum en hoódde. E zagar mazé mor Ruáingga báiyain ókkol, buzóde báiyain, nobuzóde báiyain ókkol asó, tuáñráre hoiddé. Aziya tuáñra hon ahollán loi, hon wajagán loi, hon moksúdtán loiyóre, ítararé thaime thaime dase, ítara zanor uore hótara óde endilla attack ókkol goró. Faille statement lekí attack goró, noóite galali gorí attack goró, noóite dhoilla bodhoilla planning goríyóre thiañ foicá gúc hábaiyóre ítara zanor uore hóti óiye de endilla attack ókkol goró. Kintu tuáñráre ítara tó honódin statement lekí ók, video gorí ók, attack nógoré fálla. Te aziya ítara zan hálla dedde, añára fura koumor nosól, fura añára Ruáinggar nosól loi zan dedde. Te aziya e zagar mazé añára keéngorí ítararé attack gorídde? Ze faát óibou, Arkanor zobinor mazé sóiyi zodi zan doiya báiyain dóite gile, añárar koumolla zan dedde óite gile, faát íbaré fottí uggúa Ruáinggaye ki goríba, bukot loiba. Onorá dekór hon faáte sóiyi torika loiyóre Ruáingga koumolla zan dedde. Étolla onorá yó zani, añára yó zani, fura koum 95% zibá sóiyi jamaat asé, Arkan Rohingya Salvation Army ibáre support goré dé. Honó honíkkáre thiañ diyóre, honó honíkkáre kurusi diyum, zeilla niki einla einla añára Ruáingga koumor dase department ókkol asé dé inor mazé kurusi ekkán segun raigomot dile mottor ete ite ulli zagói. Kiyá kurusi fade étolla buli. Eçé tó honó zibá Arkan Rohingya Salvation Army asé, ibár mazé tó honó honíkkáre kurusi yó nodé, sit ó nodé, bet ó nodé, giya yó nodé, fath ó nodé. Te baujudi yó edún manúic kiyólla íbaré support goré, onoráttu yián báfa foribó. Étolla zodi onorá íkka zodi mani ducmoni goittó sóddo di gile, onorá nizoré nize dóngco ói zaibá goi duniyaittú. Yiáno kiyal goijjó, Allar gozob fori, honó honíkka kessú goríbo dé no. Ítara tó tuáñráre honódin gailó nodé, hár thaimor mazé maná goré dé fúni, tuáñra gailó nodiba, zodi ARSA support goró dé óite gile. Honó báiyaindóre ducmoni yó nogoríba, zodi ARSA support goró dé óite gile. Honó báiyaindóre maf nodiyó notáiba, zodi ARSA support goró dé óite gile. Aró hoó dé ki íba, ítara zimmadare, Arkan Rohingya Salvation Armyr zimmadare, zodi añárar ARSAr bútore aññí óite dóri, amir óite dóriyoré, zedún honóggua ARSAr member óite, zimmadar óite, commander óite, officer óite beggún, ze honíkka ér bútottu zodi Allah odde Allar nobir torika mozin nogoródde óite gile, Allaye dase ítarare hálak gorí felók, en hoiyóre Arkanor zobinottú tái hoiyé dé onorá fúinno né? Allah asé dé no né? Allaré beggúne mano dé no né? Tuáñra Islam musolman no né? Hétolla yián hoitó saidde mor báiyain, ítarar beggín sailé fath fath sóiyi. Hañ, kintu hodún hodún añárar ódode, añárar egana guccí bútottu ham fai baade ítarar bútore góli ki goré? Zati ducmoni ziyán naki asé, yián de asé uddár goré, koum loiyóre. Yián ki ARSAr husuri? Hétolla mor báiyain hoitó saidde, zar zar fathot tete ham goró, kurusi loi loi ham goró dune kurusi loi loi goró, fath loi ham goró dune fath loi loi goró, fath no faile de asé bañc di fuñdor tolodi ham goró, ek fathé ek fathoré attack no goijjó Allar waste. Dua goijjó mor báiyain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.